Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay, pauna yung tikas ta Edgar. Yes, bigbigat nga nagpuro ti ulo ngayon siya nga. Ape Awan lat aramidam no di ag sigarilyo. kay isong alod mitiliwliak. Ay, sa painlukat mo day tatawa ti Seled. Kat manula ang ametro, tinagbaetan tayo kadamari, Janet. Anya kumangay. Ay, nawaw. Yes. Di ka mabaing ka nakwada. Makiang-angot da iti sigarilyom. Saan to may ag sigarilyo nila kay na? Kay di na pa agyaman tamak ang angot dahil tilible. Ay, awan mon Edgar. Pakaalaan iti sakit ti kastangar aramidam. At sino nga tinangay baka nga agipatakdil da iti balay da iti asidak tayo. Basol damit layang Kan mabalin mat nga ilekib da tatawa da. Kaya't mo asawan? Kaaro ba ti agad just para kan ka? Ay, unayan day ta kaaro ba? Uray la inal daw amakiangot tayo iti sigarilyo da. Ay, awan nga rod nanang. Nasakit matan ti agong ko. Naimbag kumamot no di da ilukat ti tawa da. Tapno saan nga isulang ti maangangot. Saan mat nga rod nanang? Takasla saan mat ang makarik na? Kasaritam tuman ni Insyang numara na aman ako. Nabayagan nga agan anos tayo iti kastoy. Wan nanang, talaga akasta ti aramidag. Tauray siyak, madanagan akmatan iti salon at tayo. Narigat ti maadaan iti kaaruba nga awan ti respeto na iti padada a tao. Saan nga agsigsigarilyo nila kay mo? Ngam inaldaw mo't amakiang angot tayo iti sigarilyo ti kaaruba. Ay nawaw, ape anak karikap ti tawa kat aldawan Janet bakit? Wan tamaangot man ti sigarilyo ni Edgar Bertolakay. Anya? Narigat, amangan no iso ti pakaalaan tayo iti sakit. Anya mo day nga tao. Talaga at di mo't makarik na. Ne, sa dino nga iti papanamlakay? Kasaritam ni Edgar. Ay, mabit lang nga lakay. Saan ang mabaling nga ulimog tayo lata? Ang mga panunutin lang nga okay lang kata tayo tikastangal aramidan na. Ipakaawat mo nga rod anasayat kan kwa na lakay. Wan bakit? Di ka mananagan, ta sa anak mo na makiapa. Ipakamuklaan kinkwa na ti ipikto ti panagsigarilyo na kada tayo akaro pa na. Nasayat mat no kasta lakay. Ne, si kami gambel to. Anya ti masapol mo ay. Parts, numabalin ka ti di umat kumalukatan lagi ti tawayo no kasta agsigarilyo kayo. Ay nawaw, ape akasta ti panagsasaong may kay balay mimet. Ape sa katag desisyon, no ilekip mi wano saan na kiti tawa mi, Parts, manulaang amitro tinagbagatan ti balay tayo. Dumanon ti angot ti sigarilyo di balay mi. Kaya kayat yung asawen, siya ti agadas pala kada kayo. Kasi dagiti ubing nga makang angot, Parts. Amang ano isupay ti pakalaan da iti sakit. No di yung kayat ti makiangot, saan ko napalikot da ita? Ay nawaw. No awanin ti baga, Parts. Mabalin mo ti pumanaw niya. Parts, magisarsarita ka na sayaat. Kas na ko nakitayin, ta kayo ti agad yas. San asyak ti umayo gulgulwen? Kinasari tayo kaday, ti karo ba tayo, Janet anak ko? Kinasarita ni Berto itay.
Ngam iso kano tinatangsit, nanang. Ay nawaw. Anya ti ko na aya. Datayo kano ti agad jas, nanang. Aniya? Kasaritak tumanan ni Mari Insyang numaranak, nanang. Nakipurdiya samot mananday jay. Awan mo't amakitak iti paraangan da. Ay won, nakita ka nagkuyog na kinisesil itay bigat. Nabanda siguro nakipurdi anak ko. Nagrigat ti kastoy, nanang. Naibagampay anak ko. Pagrugyan ti sana pagkikinaawatan ti kastangar aramidan day tanga Edgar. Anya ti ibaga Mari? Kastoy nga min, Mari Insyang. Nabayagan aparikot mi ti angot ti sigarilyo nila kay mo, Mari. Ay ala, pasensya kayon Mari. Kinasarita nila kay ko idi awan ka. Ngam nakaunget, Mari. Kanayon kumutla nga pagpagaan Mari. Iso pa hindi pagapaan minulad duma. Ngam nagtangken na talaga ti ulo na. Ang bay Mari, kasaritak tumanin ti asawak. Agyaman naklaunay, Mari Insyang. Awan anyaman na Mari Janet. Maawatan kayo mo't tauray siyak. Jak mo't kanunungan ti bisyo ti asawak. Kaasi tayo nga awan ti bisyo na. Kan makiang angot iti sigarilyo na. No kayat na ti agsigarilyo, Mari. Iti lugar ko nga awan mapirwisyo na a tao. Awan mo ti kulang mairikap mo ti tawa Edgar. Inuray mo pa'y asyak ti mangirikap. Ay nawaw, asino nga mitin lang ibaga nga inlakip mo ti tawa Insyang bakit? Isungalo nga inlukat ko ta agsigarilyo akya. No agsigarilyo ka, irikap mo kumamot ti ridaw kan tawa dito'y seled. Tapno si kalaang ti makaangot. Di ka mangiramraman. Ay nawaw manen. Pangaasim di mo luklukat ang tatawa kunak. Saan asyak ti pagpungtutam si ka Edgar? Kasano nga lud asumlak ti angin? No ilakip mo ti lidaw ken tawa alaman? Apay asyak ti saludsudam Choice mo ti agsigarilyo. Isu nga ala aguma ka iti angot na. Para makita man no saan aday tati pakaalaam iti sakit mo. Umay ka man pa'y, Janet anak ko. Apay ka din, nanang. Adalang ti ipakitakan ka. Anya day ta, nanang. Kita man, naurnong ti rungrong ti sigarilyo. Ay nawaw, apay na adda ti kasta dita. Kat saan mo't ngagsigsigarilyo nila kay ko? Asino pa'y kumati dadumang agsigsigarilyo ditoy. Ay na, talaga aday ta kaaruba. Pinagbalin na mo't na basuran ti arubayan tayo. Kat, basta intinag na mutlat ta Mabiit lang, nanang, tamangalak iti supot. Urnungan tayo, ta isubli tayo iti ayanda. Marwam day ta nga Edgar. Asino ti banbanugan day ta nga tao nga agdalos kada kita. Naglaing nga agsigarilyo ngam di na amo ti mangi basura. Ne, adda mo ti rungrong ti sigarilyo dito'y sala. Bakit? Bayam day ta, Bertolakay. Ay nawaw. An-anwam da gito'y aya. Isublik ka damari Insyang inton madamdama. Anya. Nakita ni nanang itay nagdalos lakay. Jak ba't impagarop a pinagbalin na abasuraan ti arubayan tayo. Naglokon day tang Edgar. Ay talaga lakay. Saan mat nga rod a makasarita na saya at tabaribar dagiti sungbat na. Kaya't na siguro ti may pabarangay. Saan ang agsigsigarilyo? Ngam pagdalusan da kayo, kit di ti rungrong da kita tattao. Ninanang isupi man ti kaasya nagsagsagad itay. Ada ka din nila kay mo, Mari Insyang. At dati na panan na Mare. Isumat lagayang nga awan maangot mi as sigarilyo ijabalay, Mare. Ay ustumot Mare, tapno makaangas tayo mat. Aywan gayam, Mare. Umay ko isubli da itoy. Ha? Anya day ta nakasupot Mare. Itad mo kanila kay mo, Mare. Rungrong ti sigarilyo na. What? Saan kami lang amaki ang angot iti sigarilyo na, Mare?
Da kami pa yun ti agdalos iti intinag na arungrong iti arubayan, May. Ay, talagang awan manaknakam day dya a tao. No sumarunong at daman ng tirongrong, ibagam kanyak mare. Tanila kay ko mismo ti pagdalosak. Ay, un, Mare. Makauma matan. Kasla kayat mingarudan nga ipabarangay. No siya lang ti saludsod ang mare. Ipabarangay mo nila kay ko. Isumot lang nga awan ti denggan na asao. Baribar pa iti panagsungsungbat na. Sige, Mare. Kasaritan pa'y nila kay mo. Last chance, Mare. No saan pa'y ngagbaliw, da kamin ti mangipabarangay kenkwana. Ne, apa nga ada tilong-long ti sigalilo iti silit ko insang? Insubli ti kaaruba ta. Inbalang mo iti arubayan da. Ay nawaw, anwak na kitoy. No di mo amo ti pagbasuraam, til mo nam latan. Ay sos, no apay pala nga insublim di ti silit ko Anya nga ron ti kayat mo? Da kami ti agdalos iti rugit mo, Ay sis. Naimbag kumamat no nairanod kami iti day ta abisyom ngam saan mat. Apay ayang nga iso ka na ka ti paragsigsigalilyo. Wan ata mairamraman kami iti day ta abisyom. Sa maysa, no ibasuram kumamot iti nasaya at day tarugit mo, saan aday ta itinag mulatan di tatawa? Apay, di ka mabain asabali at tao ti agdalos? Asino nga mintinang ibaga adalusan da, di da baybay arkit di. Ay na, maminsan pa Edgar. Adalaang ti agreklamo ak aruba talaga ang makaraman kakanyak kunak manan. Day talaing gayam, besek. Talaga sumakit ti ulok iti kasta pa nagsungsungbat mo Edgar. Ay di mo urayan asyak ti mangipabarangay kan ka. No adda maurnong arungrong ti sigarilyo iti arubayan tayo, saan nyo adaldalusan, nanang? Ay nawaw. No saan ko adalusan, dinagrugit ti arubayan tayo anak ko. Ibaon to ni Mariin siyang nilakay na nga agdalos, nanang. Kasta ti kunana? Wen, nanang. Tauray ni Mariin siyang makaunget-metten kanilakay na. Di namat ngamin amaw nga ilugar ti bisyo na. Husto tanak ko nam, nanang. Saan mat aparikot no kayat na ti agsigarilyo? Awan ti bibiyang tayo, tabakrang namat. Ngam, irresponsableng tumat. Nagrigat pa'y akasarsarita. Maminsan pa'y kunak nga rod, nanang. Agpabarangay tayo na talaga. Anya man ang daytainyawid mo abulong si ka Edgar? Gawid da ito Ay nawaw. Di mo ibaga nga agmamakamat. Yan tangay diyo kayat nga agsigalilyo akta kunayo anaangot. Agmumaaklatan No kasta? Saan ka nga agsigarilyo? Saanin? Padasak mamiti sa bali abisyo. Naimbagti mo awan ti maangot. Kitaam lang Amangan mo addaman ti agreklamo. San ka nga ludin nga agsigalilyo? Agreklamo da pailaeng. Ay nawaw mitig. Narigat mo't mairamraman dagiti inosente akaaruba kadagiti bisyom. Ay nawaw. Saan kumit idangan anwen Ay, siyak tupay nga asawa umakon. Dagitin tupay laki di sa bali a tao. Diyo iba ka nga aglaman pa nagmumakit isyo manin. Naagbisyo, amon dagiti responsibilidad. Ay, asis- Makarik na kamot Nakababain ti kasta makaperwisyo ka iti padam a tao. Awanan ti maangot ko sigarilyo dyan bakit? Uray siyak nga rod, Berto lakay. Itaman ba nakita ka nga ni Edgar dita balay da. Nakaamiris siguro maten no binagbagaan ni Mariin siyang. Ay na, sapay la ko mabakit. Tapno saan tayong agpariko? Wan nga rod lakay. Mabalin matlangan amaluktan ti tawa tapno makastrik mati presko nga angin. Pudno launay bakit? Narigat nga ta, nung nakarikap ka na ayon ti tawa. Nakapudpudot launay. Agyaman kami launay amariin siyang. Awan matan ti maangot mi a sigarilyo. Wan tasaan nga agsigsigarilyo nila kay kumare. Ay nawaw, di mayat mare. Awanan ti pagparikutan tayo. Wan ngam sa bali manan ti pagparparikutak. Ha?
Anya ko ma, katawan matantibisyo nila kay mo. Insardang na nga agpaiso ti panagsigarilyo na, mare. Ngam sukat na matmanan ti panagmumana. Anya? Kita, kat nangyawid pa iti bulong, mare. Nagmula iti gawad, di taparaangan mi. Ay, una yan nila kay mo, mare. Bisyo nan samat amin na naklasin ti bisyo. Ay, di mat nga ron maumuma, mare. Iso asaan kami nga agkakaida, tadyak maanusan, mare. Ay, matayak lakit di adagos no kastoy laang. Puuna yan tamatay, mare Insyang. Mangitulod ka man iti danom dita, Janet anak ko. Anom ti danom ay ananang. Pagtalos ko iti mumaga into Prada iti arubayan tayo. Anya ti kunam nanang? Di mo ka di makita dahi mumaga into Prada iti arubayan. Ay nawaw. Sigurado ani pare Edgar dayta. Nadakamat kanyak ni Mari Insyang amuma ti bisyo na itan. Ay, makauman! Mabiit lang nanang. Takasaritak ni Mari Insyang. Di mong dalusan dayta. Tani pare Edgar ti umayag dalos. Isu ti banugan tayo nga agdalos iti tuprana. Idi, angot ken rongrong ti sigarilyo ti parikot tayo. Ita, mumamatan. Ay, dawaw! Apa nga isang pakit? Kalahat mo ka, kabil ka nga! Agreeing ka man, di ka? Kita nga nag-imas ni tulog ko! Agreeing ka, tamapan mo dalusan di into pram amuma iti arubayan ti karuba. Ay, nawaw! Maugasan to ka din, agtudo bakit? Ay no, siya kung ti mababain iti kastangar aramidam ha. Ayo, sensitibo kay launay, met. Awanan ti adu asao, tumakdar ka rita, tadalusam itamot lang. Di ka mabain? Di ka mabain asa bali at tao ti agdaldalos iti rugit mo? Nagado a plastik dita. No di mo amo ti pangibasura ang til mo namlatan. Mabitlayang galod, met, bakit? Kalili ang kupelayang te. Agawaam ko nak na eh. Wan no? Kaya't mo asyak ti mangiguyod kan kay jayan da kumare. Janet, bakit? Anya dar aramidan ni Edgar itarubahan tayo. Madam ati panagdalos na iti intop-topra na amo malakay. Anya? Naimpag ko naman, tanakita ni nanang. Apa ya? Agmumamatan latang Edgar, bakit? Katuan mat. Ay, nawaw. Bisyo ng sama amin ang klase ti bisyo. Ay, naku nampay lakay. Mapankanto iti barangay hall inton madamdama. I-report mo ka ni Kapitan Tikastoy ang mapaspasamak. Marwam day tatao. Un, bakit? Dumagasa ka di barangay hall inton matandama. Alaan pa ito'y cellphone ko. Taipakitam ka ni Kapitan ti ebidensya tayo. Dinalusam ka di anasaya at tay tamo masika Edgar. Nalpasin! Apay akas ta dito no ti boses mo. Agrek-reklamo ka? Kakit no makapabanog met agdalos. Asay no nga man tinangibaga basta ito pramlatan iti tawa, aha? Ay no, dinudugyot ti aramid mo. Kitpud no met anaglingat agdalos. Ulay la sumbakit ti siyakit ko, neko. Ay duure man no matukul day ta sikat mo ti kanadalos mo. Tapno agnakam ka. Dalabi sa kamit, bakit? Isungalon ang nagsukatak iti bisyo. Tapno sa anak asilmunan. Sinilmunan naklat tami at gayam. Wan gayam, agsagana ka. Isaganam dagiti badong. Ha? Ay nawaw. Iti anya kumaaga po. Imawag ni Kapitan Itay. At dati nang report kan kay di barangay hall. Alam latan dagiti badom. Tano saan mo ang mabayaran ti multam, paibalod kalatan. Ay, saan bakit? Dakat ti mabalod. Nangagmumot siguro di imbaga ni Kapitan anya, Edgar. Kastangalo din, bakit? Panawan nakli ti barangay hall? Ado pa'y tinaskan nga ramidak. Ado ti trabaho nga gururay. Kasala sa anak mit nga asawa, ito kastangal alamidim, insang bakit? Ay, di ka man nagsawi ti kasta. Kasano? Kasala saan kamit a concern? Tapno ibagak, idi pa'y abalbalakadan ka. Ngam anyat inararamid mo, ah? Ayo. Nabisyo ka, ngam di mo matamo ti responsibilidad mo.
Makaperwiso ka pa iti kaaruba? Anya nga ita, impabarangay da kakit nga rod. Respeto nga min Edgar! Respeto ti kasapulan! Ay, nawaw! Agbalin tayo a responsable tapno saan tayo ang makaperwisyo itipada tayo a tao. Respeto ti kasapulan tapno nasaya at ti intay panagkakadwa. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.